Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Markô čih črăn 6, glông 7 truh 13. Ñu iâu rai khul ƀing 12, hăng pơphun pơđar gơñu nao tơdua, brơi kơ gơñu hơmâo kơtrưh ƀơi ƀing yang sat. Gơñu pơtăn kơ gơñu ƀu djă ba hơget hơget ôh ƀơi jơlan, kơnơ̆ng kơ khei jra đôč, ƀu djă ba asơi huă hơnă ƀơ̆ng, kơdŭng ƀu bak, prăk kăk ƀu teo. Ƀiă dah čut klĭt juă hăng năm buh ao dua blah. Laih anŭn ñu laĭ kơ gơñu: Gih mŭt amăng sa boh sang pơpă, dŏ bĕ ƀơi anŭn tơl truh pơ gih lui anih anŭn. Pơpă arăng ƀu čơkă gih, hăng ƀu hmâo hơmư̆ gih ôh, tơbiă bĕ mơ̆ng anih anŭn, hăng asư hĭ mui lŏn mơ̆ng tơkai ƀing gih, kiăng kơ ngă gơ̆ng kơ gơñu. Gơñu nao hăng pơhmư̆ brơi kiăng kơ arăng wơ̆t glaĭ. Gơñu pơđuaĭ lu yang sat, pik ia jâo lu pô duăm ruă hăng pơsuaih.